Kata juga apa? Aduh, mana nih anak berdua ya, dicari di atas kagak ada. Disuruh sholat dari tadi berdua belum juga berangkat, bener-bener dah. Nah, dia ngumpet di kamar mandi kali ini, wah kagak ada. Wah, kelewat batas nih anak-anak. Lah udah tengah hari mau sholat johor, dia kemana perginya nih? Oh, gue cari dulu nih, dia pergi kemana lah? Lah, lah bener, lah kagak ada gue cari. Mana sih? Ah, coba nih gue paranin ke saung nih. Ada kali ya nih, coba nih. Gue lihat. Bener-bener dah. Aduh. Lah, lah bener nih. Bang, ngantuk ngantuk bang, tidur aja di Sandi dah, di Sandi. Wah, bener nih anak ada di sini berdua rupa-rupanya ya. Waduh, nih gua kaget. Lu. Berdua, lu bangun lu. Lah, udah sholat johor belum lu? Ini, nih, nya bawa ini kain sama peci. Aduh, nya, nyamuk, nya. Iya, nya. Aduh, kita maaf, nya ketiduran, nya. Lu gede-gede juga lagi orang ngajak adek lu sebat sono. Cepetan kita sono. Ya, sudah sholat sono. Ayo, bangun kagak lu? Nah, sono, cepet, cepet. Sholat. Iya, nya, nya, nya. Iya, nya. Bang, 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 bang. Kita mau masuk ke dalam dalam, bang. Ya, ya, Sandi, Sandi. Masih. Ya, ya, itu kan nya kagak tahu. Ya, jari, jari, kita. Waduh, lu disuruh sholat lu malah masuk ke dalam dalam. Ya, ya, lu tong, tong, bener, bener. Ya, lagi goyang-goyang. Aduh, Sandi, lu bener nih, nya suruh pergi lu. Oh, ya, bang, terus bang. Oh ya, goyang bang, gua nih, gua. Asik bang, kabur, kabur bang, kabur, kabur. Bang, bang, itu bang. Sandi, Sandi, tunggu, tunggu Sandi. Ya, lu, wah, lu nya kagak tahu. Lu balik kagak nih kain lu nih, nih mau peci lu, bukan lu berangkat sholat lu, malah masuk ke dalam mondol ande, mak, nih abang lu, nih sama aja nih, sama ade lu juga nih. Ilah bilang badal badal, iya ilah, pakai goyang-goyang begitu lu. Nih, nih Sandi, nyampe ke lorong lu, dandanin jilbab lu dah, ya, aduh, udah cepetan, lu, tuh, ya ilah, lu masih goyang-goyang di situ aja Sandi, bener-bener dah, nih, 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 nyak, nyak, aduh, lu kelewat batas banget, bang, lu, bang, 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 ikut, bang, ikut, bang, bang. Sandi, lu cepetan, ini kan pakai, lu, ya ilah, lu, lu, nah, ilah malah joget-joget lagi, bangun cepetan, nih, udah keluar lu dari ondel-ondel, ya ilah tuh, nggak kagak tahu tuh, nggak kagak tahu lah, malah gaya-gayaan begitu, bang, bangun bang, kita, enak bang, ayo minum bang, ayo Sandi, Sandi, ayo kita berangkat sholat yuk, ayo, ntar bang, kangkung bang, masuk ke dalam. Nya udah bilang tuh, keluar kagak lu, keluar, dibilangin sama orang tua, cepetan keluar, tuh, lah, lah, malah jadi nyelonong ke sana aja, ya, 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 ilah, lu disuruh sholat, lu ngapa? Bener, nih kain lu, lah, kain lu nih, la ilaha illallah, nih, nih, nya bilang juga apa nih? Udah berangkat sholat tuh berdua, badal banget lu, dibilanginnya udah pada johor juga, ini belum berangkat juga, ya elah, nya, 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 aduh, nya, kalau gitu gue, nya, nya, ya.